amanenera pa section 153 yake zidikamira ndi wapando mabwalo. This section addresses issues of having carnal knowledge with any person against the order of nature. Pamenepo section imene 153 imanena boza nchitidwe ogonana anthu aziwalo zofanana. Considering that the victim is a male child. Apo unikiraso kuti wovulalayo ndi mwana wa mamuna. This court convicts the accused person. Pachifukwa chimene chibono likwamanga oyimba mlanduwa. And this court wishes to stress that Section 80 of the Child Care Protection and Justice Act bono lofuna lisimikizeso pamaso pa anthu bono muno kunena kuti section 80 imene imanena zakatetezo likavana prohibits any social practice that is harmful to a child's health. Pamene pamanena kuti paina kukhala kuti ana zitetezedwa kumchitidwe wina lonse umene ungavulaze. And the conduct of the accused, aside being an offense under the Penal Code, falls under the Child Justice Act. Ndipo mchitidwe umene anachita kuibira mlanduyo ndipo kugwasa pamenepo pa kuphwanya malamulo amene wakuteteza ana. And anyone found in such kind of behavior ought to be dealt with accordingly. Ndipo wina aliyense amene angapezeke mchitidwe umene ogona ndi ana bwalo lina kuikapo nditu mphamvu kapena chilango chokhwima. To ensure that all children are protected from harmful exposure. Kuti paoneke kuti anawo akutetezedwa kumchitidwe wachifwamba ngati umeneyo. Therefore, this court convicts the accused person guilty as charged. Pachifukwa chimene chibono likwapeza olakwa ndikwamanga. Much obliged, Worship. Azingwa kwambiri kumpando. Your Worship, the convict herein should be treated as a first-time offender. Kumpando ibda mlandu ali mbolo muno lero limone ngati nkoyamba kupalamula mlandu bwalo lino. However, despite him being first-time offender, komabe ngakhale koyamba kupalamula mlandu ngati umeneyo kumpando, when the court is passing its sentence, pamene bwalo liganiza kupereka chilango koyimbira mlanduyo, it has to take into consideration the following factors. Alena kunikiraso pa zinthu izi. Firstly, Your Worship, the offense that he has been convicted of is a serious one. Choyambira kumpando mlandu umene woyimbira mlandu wapalamula ndi mlandu waukulu. As it attracts a maximum sentence of 14 years imprisonment with hard labor. Wa munthu akapezeka mlandu ngati umene ndikakhala ku ndende zaka zokwana 14 kwagwira ntchito akalavula gaga. Secondly, Your Worship, chachiwiri kumpando, the convict had planned to commit the offense. Zikuoneka kuti woyimbira mlanduyo anakonzekera ndithu kuti akawupalamule mlanduwo. Since he had time to give the victim money each time he had done his act with him. Chifukwa choti iye makhala ndi nthawi yopeza ndalama ndi kumampatsa mwanayo nthawi iliyonse imene agona naye mwanayo. And also he reached an extent of threatening him if he reveals whatever happened between the two to anyone else. Ndiponso anapitiriza kumpando kumamopseza mwanayo kuti ngatanga ulule kwa wina aliyense amchita china chake. Further, Your Worship, kupitirira hapo kumpando, the court should also take into consideration the impact of the offense to the victim. Baloso lena kuyang'ana lapo za zotsatira zimene pamlandu umene woyimbira mlandu anawo palamulawo. It is in evidence that the victim suffered physical injuries. Zili mumboni kumpando maenga ndi mlandu kuti mwanayo anavulazidwa. As demonstrated by the medical report which was tendered before this court. Maenga ndi umboni umene unaperekedwa bwalo muno chikata choka kuchipatala. And as we are speaking now, he is still in pain. Ndipo mmene tikufotokereza tikulankhulira pa kumpando iye akudwalabe. In addition to that, Your Worship, the action demonstrated by the convict here has also long-lasting impact on the victim. Popitiza hapo kumpando zomwe anachita woyimbira mlandu kwa mwanayo zampangisa kuti mwanayo akhale ndi mantha moyo wake wautali. This is an activity that he will live to remember for the rest of his life. Izo ndi zinthu zimene zimpangise mwanayo kuti asadziwale zomwe zinachitika pa moyo wake. Such that it might affect him even with his education, Your Worship. Zomwe zitha kumsokonezanso mwanayo ku za maphunziro ake. Therefore, it is state's prayer that deterrent sentence has to be meted out to the
convict herein. kumpando ndi pemphulatu foimbira boma kuti bwalo liganize zopereka chilango chokhwima koimbira mlanduyo So that he learns his lesson and also deter would be offenders. ndi cholinga chakuti woimbira mlanduyo atengerepo phunziro ndiponso ena amene ali maganizo zofuna zochita ngati zimene wachita woimbira mlanduyo atengerepo phunziro. And this plus any other factors that the court would deem fit would be very useful in determining the sentence. That would fit the convict, Your Worship. ndi china chilichonse chimene bwalo lingaunikire pa zomwe woimbira mlandu anachita kuti izikhudzane ndi bwinobwino ndi chilango chimene woimbira mlandu angakhale nacho pa mlandu. That is all from the state. ndi zomwezo kumpando chikula kwa ife oyimbira boma. Thank you, Your Worship. zikwa kumpando. Accused person, woimbira mlandu you have heard what the state has said. mwamva zonse zimene woyimbira boma mlandu wanu afotokoza For the court to give you a harsher sentence. kuti bwalo lipereke chilango chokhwimirapo. Do you have anything in mitigation? chilipo chofuna kudandaula bwalo sanapereke chilango? Achilipo. Proceed. Pitizani. Ineyo ndimati mungondimverako chisoni chifukwa chonena zokuti sindinapalamulepo komanonso ndi kubanja kwathu mwana wamkulu ndineyo ndiye ndimalipirira sukulu ana amene amabwera mbuyo mwangamo ndiye kuti muna ndi mangidwe ndipite kundende ndiye kuti awa maphunziro awo akhala ngati ayima komanso nthawi imene nali kulimandi ndisaname ndimavutikako kundende kuja simalo abwinoyi ndecho ndimati ndipemphe kuti ine kundendeko mundikhululukire chabwino sindizapangaso apapa ndasiya basi. Ziko. Is that all? Ndizokhazo mafuna kudandaula? Ndizokhazo. The court will adjourn for a few hours. Bwalo limisira kwaye kwa maola ochepa to write its judgment on sentence. ndi cholinga chone kuti kabwerese chilango chitapereka chigamulo bwalo muno. Court rise. Get seated. In the Ladies and Magistrates Court sitting at Cholo, criminal case number 18 of 2023, the state versus Mayeso Zakaria. The case is called for sentence. Please stand up. Imiramibla mlandu. This is the court's judgment on sentence. Ndithawe ono bwalo lipereke chilango tapereka chigamulo. Mayeso Zakaria, you have been convicted by this court. Ino Mayeso Zakaria bwalo la kumangani. For engaging in sexual activity with a child. Chifukwa cha kuchita nchidogona ndi mwana. Contrary to section 160B of the Penal Code. Komwe kulisusana kapena kuphwanya ndima 160B yake zidikamira ndi apando mabwalo. According to section 160 of the B of the Constitution of the Penal Code, rather. Malinga ndi mmene malamulo manena pa section 160B. Any person who engages in sexual activity with a child. Wina aliyense amene adzapeza kuchita nchidogona ndi mwana. Shall be guilty of an offense. Iye adzapeze kuti ali ndi mlandu. And shall be liable to imprisonment for a term of 14 years. Ndipo akapezeka kuti olakwa ndi mlandu akakhala kundende zaka zokwana 14. It is very disheartening for an old person like the convict. Ndizokhuza kwambiri kumuona munthu wachikulire ngati mene muliri ino muno mbwalo muno. To take advantage of a 14-year-old boy who you were supposed to protect. Kumatengerapo mwayi pa mwana wa zaka zochepa malo moti mwanayo inuyo mzimteteza. As the state has submitted. Manga ndi mino maboma abweretsera umboni wawo mbolo muno. The victim will live all his life with a trauma. Oibda mwanayo akhala ndi mantha kapena moyo wake wonse. Aside that, pambali pa chimenecho, the child was also injured. Mwanayo anavulazidwaso. This has serious harm to both the physical health and the emotional health of the child. Izi mwana zamputira mavuto ku thupi lake ndi kuni kuthanzi lake ndiponso ku zamaphunziro ake. The actions of the convict did not only affect the child. Mchitidwe umene achita woyipidwa mlanduyu sikuti unangokhudza mwana yekhayo ayi. The evidence of the prosecution of the second witness, who is the father of the child. Malinga ndi umboni umene anaperekera bambo yake amwanayo. The court could see his demeanor that he was crying when he was giving evidence. Abwalo linaona nditu kuti bambo ake mbwalo muno amalira. Even the mother who was in the audience was breaking down. Ngakhale amayi ake amene anali kumvera mlanduwo mtima wawo sunali bwino.
The court considers all these as factors that should get the court to give a stiffer sentence to the accused person. zonsezi ndi zimene zingapangitse bwalo lino kuti ikafike pa chigamulo chokhwimirako kukhudzana ndi woyimbidwa mlanduyo. The court notes that the accused stated that he is a first offender. Inde ngakhale woyimbidwa mlanduyo ananena m'bwalo muno kuti ndikoyamba kupalamula mlandu ngati umenewo. And also that he has some relatives that he takes care of. Ndiponso mmene amanena kuti ali ndi achibale amene amasamalira iyeyo. Just as he said that he has relatives that he takes care of. Ngakhale ananena kuti ali ndi achibale amene amasamalira. The convict could have been more cautious considering that he is also a protector of other people. Iwonso akanakhala ndithu oganizira kwambiri kuti nawonso ali nawo mphamvu kapena udindo wosamalira anthu ena. Having considered all these factors, bwalo tayang'ana zonse, the accused is sentenced to 12 years imprisonment bwalo lino likuwapatsa chilango choti akakhale ku ndende woyimbidwa mlanduyu pa zaka zokwana 12 with hard labor. kuti akagwire ntchito akalavula It gaga. is so ordered. Ndimene bwalo lino lalamulira. Court rise.